Selamat pagi sekali dan selamat datang ke renungan hari ini. Dan kita masih buat renungan pada buku Rasul-Rasul ikut bacaan yang kita baca pada hari Minggu. Dan pada pagi ini kita mau teruskan kita punya renungan daripada buku Rasul-Rasul bagi 2 ayat 1 sampai ayat 21. Dan saya baca untuk saudara pada pagi ini. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba turunlah dari langit satu bunyi seperti tiupan angin keras dan memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. Dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus. Lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain, seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Waktu itu di Yerusalem diam orang-orang Yahudi yang saleh dari segala bangsa di bawah kalung langit. Ketika turun bunyi itu, berkerumunlah orang banyak. Mereka bingung, kerana mereka masing-masing mendengar rasul-rasul itu berkata-kata dalam bahasa mereka sendiri. Mereka semua tercengang-cengang dan heran, lalu berkata, "Bukankah mereka semua yang berkata ini orang Galilea? Bagaimana mungkin kita masing-masing mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri, yaitu bahasa yang kita pakai di negeri asal kita? Kita orang Partia, Media, Elam, penduduk Mesopotamia, Yudea dan Kapadokia, Pontus dan Asia, Frigia dan Pamfilia, Mesir dan daerah-daerah Libya yang berdekatan dengan Kirin. Pendatang-datang dari Roma, baik orang Yahudi maupun penganut agama Yahudi, orang Kreta dan orang Arab. Kita mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri tentang perbuatan besar yang dilakukan Allah." Mereka semuanya tercengang-cengang dan sangat termanggu-manggu sambil berkata seorang kepada yang lain, "Apakah arti ini?" Tetapi orang lain menyindir mereka. Mereka sedang mabuk oleh anggur manis. Ayat 14. Maka bangkitlah Petrus berdiri dengan ke-11 rasul-rasul itu dan dengan suara nyaring dia berkata kepada mereka, "Hai kamu orang Yahudi dan kamu semua yang tinggal di Yerusalem, ketahuilah dan camkanlah perkataanku ini. Orang-orang ini tidak mabuk seperti yang kamu sangka, karena hari baru pukul 9. Tetapi itulah yang difirmankan Allah kepada perantaraan Nabi Yoel. Akan terjadi pada hari-hari terakhir, demikian firman Allah, bahwa aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Maka anak-anakmu, lelaki dan perempuan akan bernubuat, dan teruna-terunamu akan mendapat penglihatan, dan orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. Juga ke atas hamba-hambaku laki-laki dan perempuan akan kucurahkan rohku pada hari itu, dan mereka akan bernubuat. Dan aku akan mengadakan mukjizat-mukjizat di atas, di langit dan tanda-tanda di bawah bumi. Darah dan api dan kumpulan asap. Matahari akan berubah menjadi gelap gelita, dan bulan menjadi darah, sebelum datangnya hari Tuhan, hari yang besar dan mulia itu. Dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan." Mari kita berdoa. Bapa di surga, alam kuasa, Tuhan, sekali lagi kita syukur, terima kasih kerana beri peluang pada kami untuk kami merenungkan firman-Mu daripada kisah buku Rasul pada pagi ini. Tuhan, berikan kami kebijaksanaan, hikmat daripada Engkau, Tuhan,
supaya kami mengertikan apa yang kami dengar, apa yang baca Tuhan, dan supaya kami boleh praktikkan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, segala syukur beri padamu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Okey, bacaan kita pagi ini itulah bacaan yang selalu kita baca pada hari Pentecost. Pada hari Pentecost. Okay. Dan hari Pentecost ini sangat penting bagi sejarah dunia, terutama sekali sejarah gereja. Sangat penting bagi sejarah dunia dan juga sangat penting bagi sejarah gereja. Okay. Sebab kamu tidak mungkin akan berada di sini kalau tidak disebabkan pada hari Pentecost. Dan kamu juga tidak akan terima Injil ini jika kamu tidak ada hari Pentecost. Okay. Dan kamu juga mungkin tidak diselamatkan pada hari penghakiman, jika perkara ini belum berlaku dengan kasih kurnianya di Yerusalem, yaitu pada hari Pentecost. Okay. Karena apa yang berlaku pada hari itu telah memberi kuasa kepada orang-orang dulu. Roh Kudus memberi kuasa pada lidah-lidah mereka dulu, supaya mereka boleh menceritakan perbuatan-perbuatan Allah yang sangat besar. Okay. So, itu yang berlaku. Jadi kita baca tadi, dia kata pada hari Pentecost itu, dia kata semua orang percaya kumpul di satu tempat. Mereka satu tempat. Okay. Jadi, kau bayangkan, mereka ni sekarang sudah bercuti, boleh kata-kata mereka bercuti, dan pada hari Pentecost itu mereka datang ke sana, iaitu hari ke-50 selepas kebangkitan Tuhan Yesus. Dan itu juga berjokkan kepada perayaan yang dilakukan oleh orang Yahudi melepas hari Pentekosta. Okey. Dan perayaan-perayaan yang mereka raya pada masa itu adalah mereka panggil perayaan Minggu, Feast of the Week. Feast of the Week, perayaan Paskah, dan perayaan Pentekosta, dan juga perayaan Penuh. Itu yang di perayaan-perayaan yang dilakukan mereka ketika itu. Jadi ketiga-tiga perayaan yang sangat besar dan sangat penting bagi orang-orang Israel ketika itu. Dan ketika masa perayaan itu, orang Israel yang lelaki, mereka akan pergi ke kota Jerusalem, berhijrah ke kota Jerusalem, okey, untuk beribadah di rumah Tuhan sana. So itulah sebabnya ramai orang datang ke kota Jerusalem pada hari Pentecost itu. Okey. So dia kata tadi, pada hari Pentecosta itu mereka semua berkumpul di satu tempat. Mereka semua berkumpul di satu tempat. Okey. So yang berkumpul di satu tempat ini bukan orang ramai. Ini bukan ramai. Inilah satu kumpulan yang kecil saja. Satu kumpulan kecil yang kita lihat dalam bab pertama. Saya percaya inilah mereka yang 120 orang itu yang berkumpul sana. Orang Kristen yang pertama. Mereka berkumpul di Jerusalem selepas Tuhan Yesus naik ke surga. So mereka ini termasuklah murid-murid Yesus tadi, termasuklah Mary dan beberapa orang lain yang telah mengikuti Tuhan Yesus. Okay. Dan sekarang pada hari Pentecost ini mereka semua berkumpul di satu tempat. Okay. Dan kata tadi, tiba-tiba datang daripada surga ataupun datang dari langit tadi bunyi angin yang sangat kuat, kemudian memenuhi tempat yang mereka tinggal tadi. Dia dengar bunyi seperti angin yang sangat kuat, keras, memenuhi seluruh rumah di mana mereka tinggal tadi, di mana mereka duduk tadi. Okay. So di dalam perjanjian lama dan juga perjanjian baru, angin itu dikaitkan dengan roh, spirit, Roh Kudus. So itulah sini kita tengok angin seperti bunyi yang kuat tadi. Mereka datang situ, kemudian dia memenuhi mereka situ. Jadi kita ingat bahawa Yesus juga telah beritahu kepada mereka. Dia kata, kamu akan terima
Roh Kudus turun pada kamu, dia kata. Dan Roh Kudus tu memberi kuasa pada mereka. Okey. Tapi apa yang kita dapat sini itu bukan angin, tapi bunyi saja kuat, seperti angin yang keras, angin yang kuat, angin kuat. So angin itu tadi itu kamu, dia kait ada kaitannya dengan roh, okey, dengan roh. Jadi itu yang menarik perhatian mereka sana. Mula-mula ada audio, ada bunyi khal yang kuat. Jadi ambil perhatian kepada semua orang di sana. So kemudian apa lagi berlaku? Kemudian yang berlaku lagi, mereka tengok benda, boleh lihat perkara yang berlaku, iaitu lidah-lidah seperti nyala api bertebaran, berterbang. Apa itu enggak pada seorang yang seorang, itu yang mereka lihat. Dan nampak mungkin enggak pada Peter, kepada John dan juga pada murid-murid yang lain. Okey. Jadi semua 120 orang Kristian pertama tadi, mereka lidah mereka telah dihidupkan, mereka telah diberi kuasa, dan mereka telah diperbaikikan oleh Roh Kudus tadi. Untuk apa? Supaya mereka boleh mengetahui dan menceritakan pada begitu orang perkara-perkara besar yang Tuhan Allah telah laku pada mereka ataupun yang telah mereka lihat. Okay? So itu juga pentingnya kita berdoa sebagai orang Kristen, untuk berdoa supaya kita jemput, supaya Roh Kudus datang kepada kita, memenuhkan hati kita, supaya hati kita setia, dan supaya kita juga boleh sentiasa mempunyai api kebaikan ini untuk menciptakan kasih Tuhan kepada orang lain. Okay? Jadi kita pertama sekali kita dengar suara angin yang kuat, kemudian melihat daun api tadi, dan ini adalah satu tanda bahawa Roh Kudus telah datang kepada mereka, dan mereka ini telah dipenuhi oleh Roh Kudus. Dan apabila dipenuhi Roh Kudus, mereka mula berkata-kata dalam bahasa masing-masing. Okey, mereka berkata dalam bahasa masing-masing seperti mana yang telah dijanjikan oleh Tuhan Yesus kepada mereka. Okay. Dan mereka ni bercakap dalam bahasa-bahasa lain, bahasa-bahasa lain. Okay. Kau fikir ada 120 orang ni, mereka ni semua orang Yahudi yang tinggal di benua Israel, negeri Israel. Okay. Tapi sekarang mereka semua bercakap macam-macam. Okey, kenapa berlaku itu? Apa yang berlaku itu? Mereka gunakan bahasa vernacular language yang mereka gunakan. Tapi sekarang mereka dengar semua bahasa-bahasa lain. Apa sebabnya? Kita tengok dalam ayat 5 tu, dalam ayat 5. Waktu itu di Yerusalem diam orang Yahudi yang saleh dari segala bangsa di bawah perlindungan langit. Karena saleh itu artinya orang yang kudus, orang menyembah Tuhan. Okey. Jadi banyak orang-orang Yahudi yang tinggal di kawasan itu. Kenapa? Sebab mereka tadi datang sana untuk merayakan hari perayaan mereka tadi. Mereka semua datang sana daripada semua penjuru sana lah, negeri-negeri sana datang. Okey. Dan soalannya kenapa dia kata dia bawah kelangan langit tadi? Ayat 5 tu tadi. Dia kata, waktu itu di Yerusalem diamlah orang Yahudi yang saleh dari segala bangsa di bawah kelangan langit. Apa sebabnya? Ini sebab dia macam ni. Okay. Sebab beberapa kurun dulu kan, orang-orang Yahudi ni, negeri Israel ni telah ditaklukki oleh tentera asing, bangsa-bangsa asing. Contohnya macam Babylon, Nebukadnezar serang mereka dan sebagainya. Okay. Dan apabila sudah diserang, ditaklukki negara asing, apa berlaku? Mereka semua pecah, disperse di negeri asal mereka. Ada pergi ke timur jauh, ada pergi ke Afrika Utara, kemudian di negara-negara di sekelilingi lautan Mediterranean. Okey, Mediterranean. Itu berlaku. So mereka ni orang Yahudi, tapi disebabkan negara mereka ditaklukki oleh tentera asing, mereka terpaksa
bertaburan, mereka paksa lari dan ada ditawan ataupun jadi orang kaya dan sebagainya. Okey, tapi walaupun macam tu, ada juga mereka yang setia pada Tuhan. Mereka ni masih setia pada Tuhan Allah dan mereka ni masih pegang teguh kepada adat mereka, agama mereka. Jadi mereka ni lah yang datang, dia trekking balik kepada ke kota Jerusalem untuk menghadiri perayaan ini. Dan setengah mereka menetap balik di Jerusalem itu. Okey, itu sebabnya kita dengar mereka gunakan bahasa-bahasa lain. Dan kebanyakan mereka ni boleh gunakan bahasa Aramaik, bahasa Aramaik yang banyak digunakan oleh bangsa Yahudi ketika itu, dan bahasa Yunani yang juga jadi bahasa antarabangsa dalam segi bahasa antarabangsa untuk dalam urusan perniagaan, bisnes dan budaya ketika itu. Okey, tapi sekarang mereka ni datang daripada macam-macam negeri tadi dan kedatangan negeri lain tadi, dan mereka masih boleh gunakan bahasa mereka tadi. Itu so mereka ni sangat heran. Dia sangat cengang mendengar mereka ni gunakan bahasa masing-masing tadi. Ini kata, kan kita ni semua orang Galilea, dia kata. Tapi sekarang kita mendengar mereka gunakan bahasa yang pelik-pelik tadi. Okey, daripada mereka datang tadi, mereka datang di Partian, Medes, Elamites, Mesopotamia, Yudea, Kappadosia, Pontus dan Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, dan sebagian daripada Libya, daripada negeri Sirin, kemudian daripada Rom. Okay. Ada juga orang Yahudi yang telah murtad ataupun meninggalkan agama mereka. Mereka tinggal di Kretian dan di Arabia. Okay. So mereka ni datang dari tempat yang jauh-jauh, dan sekarang mereka sudah menguasai bahasa di sana. Tapi sekarang mereka datang ke sini untuk adakan perayaan ini. So itu sebab mereka tadi semua heran dengar. Okay. Jadi soalan tertanya diri kita, apakah yang Tuhan Allah lakukan pada ketika ini? Kenapa berani berlaku? Apa tujuannya? Okay. Adakah di sini Tuhan Allah ingin menunjuk saja? Saya fikir tentu tidak. Okay. Jadi kita tengok apa yang Tuhan Allah lakukan sini. Kita baca dalam ayat seterusnya. Dia kata, saya baca ayat 11. Dia kata, saya baca daripada, kita mendengar mereka berkata dalam bahasa kita sendiri tentang perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan Allah. Okay? Kita mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri tentang perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan Allah. Okay? So apa tujuannya suruh mereka boleh bercakap ini? Tujuannya bagi saya adalah supaya mereka ini boleh menceritakan perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan oleh Allah. So apabila mereka balik ke tempat mereka masing-masing nanti, mereka boleh bercakap, boleh bercerita dalam bahasa mereka sendiri tentang apa yang dilakukan oleh Tuhan Allah. Okay? Tuhan Allah. Jadi itu sebabnya. So Injil ini penting. Mereka perlu bawa ke negeri masing-masing dan mereka harus berceritakan, gunakan bahasa mereka masing-masing. Okey, itu sebabnya. So kita tanya diri kita sendiri sekarang, kenapa kita boleh adakan tahu Injil ini sekarang? Apa sebabnya? Kita boleh ada Injil dalam bahasa Iban, dalam bahasa Melayu. Sebabnya apa? Sebabnya ada orang dulu bawa berita baik ini, berita manah ni ke Pulau Borneo dan mereka ajarkan bahasa kita. Kalau tidak, kita tidak tahu. Jadi pentingnya kita yang tahu bahasa ini harus boleh ceritakan, gunakan native language kita, bahasa sendiri. Okay, so akibatnya apabila kita tahu cerita itu,
kita dengar, kita terima, apa berlaku? Akibatnya lah kita akan jadi orang Kristian. Seperti mana kita sekarang? Itu sebab kita ada sini sekarang. Disebabkan ada orang dulu membawa berita baik kepada kita. Okey, so ini itulah tujuannya tadi. Suruh mereka ni boleh gunakan bahasa masing-masing tadi pada hari Pentecost ini, supaya mereka boleh mengkabarkan, mencerita perbuatan lain besar kepada setiap orang. Okay? So sekarang inilah tugas kita pula. Tugas kita sebagian kita juga harus beritahu kepada orang. Okay? Mungkin kita tidak tahu cakap orang media sini, Mesopotamia ni, bahasa Greek ni, bahasa ataupun bahasa di Timur Tengah lah. Tapi kebanyakan para kita sekarang sudah tahu, boleh cakap bahasa Inggeris kurang-kurangnya, dan juga bahasa Malaysia, dan setengah anak kita pandai bahasa Mandarin, bahasa Cina, dan lebih lagi bangsa kita sendiri. Okay? Jadi tugas kita harus menyebarkan berita baik ini, menggunakan bahasa-bahasa yang kita tahu, sebab kita harus tahu banyak lagi orang lain yang perlu mendengar atau mengetahui perbuatan-perbuatan besar yang dilakukan oleh Tuhan Allah kita. Okey, so itu sangat penting. Jadi kita harus tahu. Mungkin kamu kata saya tidak boleh cerita, tapi saya percaya semua orang kita ada pengalaman, ada experience, pernah melalui, boleh beri kesaksian tentang apa yang Tuhan laku dalam kehidupan kamu. Kalau kamu tidak boleh cerita dengan lebih dalam, sekurang-kurangnya kamu boleh cerita macam mana Tuhan Allah datang kepada dunia ini. Begitu, sekurang-kurangnya kamu boleh cerita betapa besar kasih Allah kepada dunia ini, sehingga dia beri anak tunggalnya, Yesus Kristus, kepada dunia ini, agar setiap orang yang percaya dan menerimanya akan boleh hidup sejati dan kekal. Dan saya percaya juga saudara boleh menceritakan apakah mukjizat yang telah dilakukan oleh Tuhan Yesus. Mana Tuhan Yesus berada sini. Dalam pelayanan Tuhan Yesus, kita semua tahu dia telah menyembuhkan orang sakit, dia telah memulihkan, mencelakkan, membukakan mata yang buta, dia telah meneduhkan angin ribut badai di laut, dan dia telah membangkitkan, membangunkan orang mati, dan juga banyak lagi kerja-kerja lain yang kamu tahu dia lakukan. Okay? So itulah cerita yang kita boleh ceritakan, dan kurang-kurangnya kita boleh cerita bahawa dia seorang anak Allah yang setia pada bapa, sehingga dia cukup rela untuk pergi ke kayu salib, untuk menderita demi kita, untuk mengalahkan kuasa maut, kuasa kematian, supaya kita boleh dapat hidup sejati dan kekal. Okey, kurang-kurangnya kamu boleh cerita itu tentang macam mana Tuhan Allah telah bangkitkan Kristus dari kematian, kemudian dia bangkit dengan kemegahan, dengan kemenangan, untuk menyelamatkan kita, kamu dan saya, orang berdosa, dan sekarang dia pergi ke surga. Kurang-kurang kita boleh cerita itu. Okey. Jadi sekarang saya percaya seperti mana Roh Kudus itu ada kepada orang Kristian yang pertama dulu, dia juga ada bersama kita pada hari ini. Ada pada kamu dan saya untuk apa? Untuk bolehkan kita bercakap cerita Tuhan. Okey, ya, mungkin juga kamu kata kamu tidak boleh bercakap sebagainya, sebab bukan semua orang boleh bercakap lancar. Tetapi saya percaya Tuhan Allah dengan kemurahannya telah memberi setiap orang daripada sini karunia-karunia yang berlainan. Dia telah kita beri kita karunia yang berlainan. Okey, apabila kita percaya pada dia, dan karunia-karunia itulah yang harus kita gunakan untuk kita bersaksi pada Tuhan. Okey, bersaksi pada Tuhan. Dia telah beri kita lidah dan dia beri kita kuasa. Jadi sekarang apa kita kena buat? Kita harus boleh bercakap tentang Tuhan. Jadi ingat, minggu lepas saya beritahu tugas kita adalah untuk bersaksi kepada Tuhan.
Dan pada minggu ini kita tengok dia beri kita Roh Kudus. Dan Roh Kudus itu memberikan kuasa kepada kita, menghidupkan lidah kita, hati kita, supaya kita boleh bercakap tentang kebesaran Tuhan kepada orang lain. Okay? Orang lain. Jadi itulah yang dilakukan oleh orang-orang Kristen pada hari Pentecost yang pertama dulu. Dia bawa berita baik itu kepada orang yang tidak pernah mendengar. Okay? Dan tengok, apabila Roh Kudus datang kepada mereka, kita tengok Pastor Peter sini, dia terus bangun. Pastor Peter terus bangun, mula bertakut, dan terus dia berkhotbah. Dia berkhotbah kepada orang ramai sana. Dia cerita tentang apa? Tentang kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Okay? Dia ajar orang sana juga supaya mereka itu bertobat dan percaya kepada Tuhan. Dan akibat berlaku, kalau kita baca seterusnya lagi, dia sampai 3,000 orang terima Tuhan. Jadi itu juga lah tugas kita sekarang. Sama ada kamu baru jadi di gereja, kamu orang lama di gereja, kalau kita pastor, lihat pastor sebagainya, it is our duty untuk menyebarkan perbuatan Tuhan besar yang Tuhan lakukan dalam kehidupan kita, dan supaya orang lain juga boleh mengenalnya. Dan apabila orang mengenalnya, mengetahuinya, apa berlaku? Orang itu akan terima Tuhan. Orang itu akan terima Tuhan. Mereka akan berseru pada Tuhan. Dia percaya Tuhan. Dan apabila dia percaya Tuhan, apa akibatnya? Akibatnya mereka akan diselamatkan. So itulah pentingnya kita harus kongsikan cerita kepada kita. Akhir sekali kita beritahu sini, dan barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Tapi macam mana mereka berseru kepada Tuhan kalau kita tidak bercerita? Jadi kita harus pandai bercerita. Gunakan lidah kita, mulut kita ni. Saya percaya Tuhan Allah telah memberi kuasa. Jamahkan lidah kita supaya kita gunakan lidah kita ni untuk bercakap, untuk menceritakan tentang kebesaran Tuhan dalam kehidupan kita, supaya orang lain boleh mendengar dan mereka percaya dan mereka berseru, dan akhirnya mereka juga akan diselamatkan. Itulah bagusnya hari Pentecost ini. Okay? Pada Pentecost ini penuh kasih Tuhan, dia bawa suruh kita menyebarkan berita baik ini tentang kematian Tuhan Yesus dan bangkit semula untuk keselamatan kita. Tuhan yang telah ingin tinggal hati kita jika kita beriman kepadanya, okay? Supaya setiap orang yang seru kepadanya akan diselamatkan. Amin. So itu renungan kita pada pagi ini tentang hari Pentecost, tentang Roh Kudus yang dicurahkan kepada kita. Jadi kita tidak boleh duduk diam saja. Seperti mana kata minggu lepas, dia sudah beri tugas kepada kita untuk bersaksi kepada dia. Dan kalau kita kata kita tidak boleh bersaksi, tidak bercakap, minggu ini dia telah beri Roh Kudus kepada kita untuk empower kita, enliven us, okay? Rekindle us, supaya kita dengan hati yang baik, hati murah, dengan hati senyum, hati senang, boleh menceritakan tentang kebaikan pada orang lain. Okay? Jadi macam mana? Itulah cabaran bagi kita. Jadi kita orang Kristian, saudara berita kamu, kita tidak boleh diam-diam saja. Walaupun kita sekarang masih dikawal pergerakan kita, dia kata stay at home, lock door sebagainya, but we cannot let Jesus stay at home saja. Okay? Tidak boleh. Kita, tubuh kita stay at home, tapi pikiran kita, hati kita harus sentiasa bergerak, menyebarkan firman Tuhan kepada kawan-kawan kita. Kamu tidak boleh keluar, tidak boleh cross negeri, tidak boleh cross daerah, sebagainya. Tapi saya percaya, saudara lebih mahir lagi gunakan alat elektronik ini, WhatsApp, Instagram, Facebook, sebagainya, internet, untuk menyebarkan berita baik pada kawan-kawan kita. Amin. Jadi kau fikir, siapa kawan-kawan kamu yang belum kenal Tuhan? Kau fikir, kepada siapa kamu ingin sampaikan berita baik tentang kuasa Tuhan pada hari ini? Kamu list nama dia dan kamu kongsikan kepada kawan kamu itu
melalui alat elektronik kamu. Itu cara kita. Walaupun kita di kawal pergerakan, tetapi kita jangan kata tidak bergerak, habis itu message pun tidak bergerak. Itu tidak betul lah. Jadi kalau kita betul percaya pada Tuhan, semangat kita harus menyala-nyala seperti api Roh Kudus itu. Sebagaimana Peter juga, dia berkobar-kobar dan boleh bangun berdiri dengan suara yang kering, orang nyaring, bukan kering, suara nyaring. Dia fungsikan tentang kebesaran Tuhan kepada orang lain. Itu tanggung jawab kita. Mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, syukur dan kasih Tuhan pada renungan daripada kami hari ini Tuhan. Kami berdoa Tuhan, Kau pimpin kami, terus beri kami semangat keberanian, beri kami hikmat dan kebijaksanaan Tuhan, supaya kami gunakan karunia yang beri pada kami Tuhan, untuk menyebarkan kebesaran-Mu, berita baik-Mu kepada orang lain, supaya mereka selamat dapat mendengar Tuhan. Hari ini Tuhan kami berdoa untuk kawan-kawan kami, lebih kawan-kawan kami yang masih terkurung, yang jauh daripada keluarga mereka Tuhan, disebabkan COVID-19 ini Tuhan. Saya Kau pimpin mereka, lindungi mereka Tuhan, kuatkan imuniti kepada mereka Tuhan, untuk mengalahkan usaha penyakit Tuhan. Yang lebih penting Tuhan, saya berdoa supaya Kau jamahkan hati kami jauh pada keluarga kami Tuhan, supaya tetap setia, tetap mengasihi keluarga kami Tuhan. Terima kasih Bapa, dan lindungi kami Tuhan daripada pengaruh-pengaruh kuasa yang tidak bagus daripada jalan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur. Haleluya. Amin.